Parnisi dak Diphu rongsopi along PGR, VGR aputhak kachesong, labangso aputhak nangli kopi pu-ikji? Parnisi theklonglo non kethurmi ariso ejang atum isi kachesong pon kangtung lapen kachesong labangke mesen asailo. Sitame laso adim along isi Karbi akhei aphan nongno kejo pon abangke chelangno dak. Ne Karbi akhei si kechokchelo pu amat amahang sinder pen kachetheng. Ne Karbi si chingrum thekthedetlo pu amahang sinder alongsi pensi kachesap lapen sinder keng-op krongrui si achethok alek kachi-i. Labangke isi langdamlo pulote Karbi akhei pu aphan ke pupedet si akeme. Komane individual amonit jongsi sinder ke-ilo pulote ilitum kachini abangke kechokche kabisar. Komane amek langno ta ho, komane chonghudet ta ho, komane henodak akam keklem atum aphan kabisar si sinder keng-op alek ke kepa-i. Lasi non abangke Karbi akhei atum chokchedetlo ne Karbi. Ne Karbi pu amen pen sinder theng re abangke Karbi akhei aphansi ketheng nangnanglo. Lasi neli ahin pen laso kachesong alam abangke PGR, VGR kechun nai pu alam abang kachesong abangke akaheno kali seta Karbi akhei aphan sinder ketheng re pu abangke chechakno. Lasi laso aputhak pen abangke lake Karbi akhei atum, Karbi Recho atum, Chinthong Ronghang atum, Habe Pinpo atum, laso komatsi lason Karbi akhei aphan sinder pen ketheng ma, laphan ke adai si en nai pu abangsi neli kepu kangtung. Issue chun nai, Karbi chingrum thekthedet nai pulo tangte, Karbi kachingrum thek ke non latum ke isi higher committee, higher form committee isi keseng aputhak apot ta latum abangke ladak chi-withdraw det nai pu abangsi puro. Seta haladak ke itum langdam-etlo pulote, halaso a-committee along ke do-an a-Karbi ke chingrum-etlo. Party pu chipupelo hadak, dhorom pu chipupelo hadak, KSA pu chipupelo hadak, do-an atum ta chingrumpetlo. Kachingrumdun thekthe atum abangsi non abangke Karbi chingrumredetpo. Lasi haladak pen isi isi non court dambomlang, court along case dobomlang angbong pen isi angsi angdeng angbong lapen white paper ta paklanglo, latum langdun ma langdunde ma halabang ta kenangsot do pu abang. Lasi isi lahai abangke to kechok lapen kechokche, kele lapen kele damde dokok lahai kachesonglo. Sitame je Karbi akhei pu pen sinder pen amahang kachetheng, Karbi akhei si kechokche lapen press meet along ason keningje ha, mane Dimasa ason, mane Rengma atum ka unity ason pu. Ilitum ta lasonthot ke ilitum ta klemlo. Lasi ilitum ning isipet do nai, ning isipet pensi Hemprek ta itum long unji, PGR, VGR alam ta itum chun unji, lapen akaprek a-issue sita itum ning isipet pensi chun unji pusi ilitum ahin pen ke approach ponbomlo, appeal ponbomlo, lapen non Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang CEM sir abangke isi laso committee pen kopisi keklem nai ma a-step abangke, isi isi step abangke klem ponpe pu kipu abangke chokche. Klem ponlo lapen laso adim along alanglitum tame kachirap kachetodun abangsi akenangji pusi appeal lo. Lasi mo non aphi sitame lason Karbi akhei aphan sinder pen ketheng, Karbi akhei aphan keng-op sinder alek kepa-i abangke ington nai, labangke Chinthong Ronghang, Habe Pinpo, Karbi Recho atum sitame lapuson asai keklem abangke lake, ilitum abang Karbi akhei atum abang abangke lake akemesen asai kali lapen henodak asailo, lasi lason keklemkledetji aphansi neli ahin pen, nelitum ahin pen ke choningri ponlo. Kardom.